Keyfe heccen nebiyyû sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah çawa hec kir? Ezeme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Newrê? Kurê. Sayfe. Çi siyasi? Sayfe 314. 320 hep sen. 20 27 çi. 336 sene. Başlık. Keyfe faraka Resulullah. Keyfe faraka nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ed-dünya. Keyfe faraka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ed-dünya. Resulullah çavaj dünyayı qetiya yani vefat kir. Faraka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ed-dünya. Resulullah dünyayı qetiya ve huve yahkumu ceziretel Arab. Hakimi Arab adası. Ve yerhebuhu muluk dünya. Rale dünya cê tirsiyan. Ve ma tereke inde mevti dinare ve la dirhemen. Demirin cemrin axur ne zêr ne zîv jê neman. Ve la abden ve la emeten ne kole ne cariye neman. Ve la şeyen tiştekî nema illa begletehül beyda sadece tişê jê ma tişê terkir ev bû. Qatira xuya spî ve silahehu silahê wî ve erden cealha sedaqeten. Û erdekî wî hebû kiribû sedeqe ew jî ji bo feqîra. وتوفي وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودرعه مرهونة عند يهودين بثلاثين صاع من شعير. زرخيوي رهينه بو الجم يهودي كي القارشي سي صاع جه. يعني دين ده هبو دين يهودي ليبو زرخي رسول الله أو كر قرتبو رهينه قرتبو. ما وجد ما يفتك به حتى مات صلى الله عليه وسلم. تشتكي كوبي زرخي خلاص بك يعني تديج بو ديني بدا وزرخ بالسنة هي جمع شي وفاة كر. اعتق رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرضه هذا أربعين نفسا. رسول الله بين خوشنا خدا شل حبا آزاد كر. وكان عنده سبعة دنانير هفت زير جميع هبون أو ستة ياجي شش. فأمر عائشة رضي الله عنه عنها أن تتصدق بها. 10 يكون صدقت. تقول عائشة عائشة بجاء أم المؤمنين يا مؤمنة رضي الله عنها توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وما في بيت شيء يأكله الكبد إلا شطر شعير في الرف لي. برسول وفات كر ودمال هم تشتكي اي خوي كذا بخو يعني شي جانب خو تنبو إلا شطر شعير ancak هنكي أو هنكي جه في رف لي رفم دا رفكام فأكلت منه مجي خوار يعني قسم هنكي أو هبونكي أرفاني جهل. مجي خوار حتى طال علي فكلته ففني. فكلته ففني. جاد بيز مارك ديج متخرج قدام رب العالمين بركات قسبيكي بيجي مراك مروك بيفام قوالا شقاية. كيلتو يعني كيل كر. بيفا جا قديا. وكان ذلك في يوم الاثنين وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم رواد الشمي دوزي ربيع الأولي صالة يازده هجرته پشتێنیکو ولو صلى الله عليه وسلم رسول الله را 63 سنة سيو شيست سيصان وكان أشد الأيام سوادا ووحشة ومصابا على المسلمين ومحنة نسانية طبعا أنزور روجي يعني جهة رشي وأن أشد الأيام سوادا يعني رشاي يعني رشا يعني بقرابل يعني زور. ووحشت يعني بإنسان وتني حسكرين. ومصيبات سر مسلمانا وبزحمتي إنسانيتي أنظر رو كما كان يوم ولادتي أسعد يوم طلعت فيه الشمس. چهار روجا چه پیغمبر أن سعيد روي كسروش در كت وأن روي خوش. يقول أنس أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أنس أبو سعيد الخدري بيجن رضي الله عنه وخدج ونازبه كان اليوم الذي قدم فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم أضاء منها كل شيء. روجا رسول الله يعني هاتش رونيكر. نوري. فلما كان اليوم الذي مات فيه تمام جرواك وفات كر أظلم منها كل شيء. هل تشي جاجور جا تعنيب. Ama edae jî herhalde lazimî qey îstimal kî, sankî lazimî sehem îstimal kî. Eda mînu kullu şey, mîna kullu şey her tijê ronî bû. Wê manê îstimal kî. Ama eda sankî bi teedî tê. Yani lê mêzekê. Fêm dikê? Belê. Paşê ez deme îstimal kî, ez deme lazimî tê. Ez deme bu tarî. Ew jî lazimî îstimal kî. Mevlê mêzekê. Tamam. Wextê roja ku wefat kir eda mîna kullu şey her tişt tarî bû. Ve beket Ummu Eymen, Ummu Eymen giriya. Feqîle leha jê re hatin gotin, Ma yubkîkî alen Nebî sallallahu aleyhi ve sellem, çi te de girîndan ser Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem? Qalet înnî qed elîmtu enne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve sellem seyemût. Wê min zanibû wê Resûlullah bimire. Welakîn innema ebkî alel wehyî lezî rufi'a anna. Ez digirim ser wê wehya, vat rabû wehy nayê. Sorunekî me çêdibû Rabbî Alemê me jê xilas kir. Keyfe teleqe sehabetu nebe el wefat. Çawa girtin sehabî xebera wefata Resûlullah yanî çawa ew kirin. Teleqî yanî ku berê xwe danekî wê ew kirin. Qarşılama. Ve nezele nebe wefatî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ala sahabe nazil bû yanî ket. Xebera wefat pêxember ser sahabeyeke saîqetî wek brûskê. Li şiddetî hubbî min ew ji ku jê pir hez kirin. Ve ma teewedûhû û tiştê ku ji bo hîn bûbûn hînî wî bûbûn minel eyşî fî kenefihî li cem wî ku yaşamış min eyşil ebnayî fî hicril abayî ve kenefî weke yaşantiya zaroka di hicra bavê xwe û di ewê wan de di kontrola wan de. Bel ekser min zalike ji vê jî bêtir. Qed qal Allahu Teala vay Xwedayê Teala gotiye leqed caekum rasûlun min enfusikum. Hate ji we re pêxemberkî ji we. Ezîzun aleyhî ma anîttum. Tiştê ku ji we re ji we re zehmet tê zor tê jê re zor e. Yani ene tiştê tiştê ku we dixin sixintiyê ji ser wî zor tê. Tamam yani eneta we yani zehmetiyê we zorayiyê we. Herîsun aleykum ser we bi hirs e bîl mumîne reufun rahîm bi şefqet û bi merhemet ji mumînan re. Weqed kane kul wahid minhum yehsebu ennehu ekremu aleyhi ve ehebbu leyhi min sahbî. Her kes ji sehabiya werê hesab dikir ku en bi qîmet e cem Resulullah û en ji hevalê xwe daha değerlî dir. Yani werê firqê nedixist. Yani wa açık firqê ya ber çava firqê nedixist nava sehabiya. Yani guh da guh da teva. Ve lem yeked ba'duhum yusaddiqu bi nebe'i wefatî. Hinkî ji wan nêrdeyse qebûl nedikirin xebera wefata wî, tesdîq nedikirin. Ve kane fî muqeddîmetî Umer, serê wan de Hezretî Umer hebûn, Xettab radiyallahu anhu. Fe inkar ala ma qala mate Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Qebûl nekir. İnkar dikir ê ku Resulullah miriye. Ve xerece el mescid çû camiyê ve xetebe nas xutbe xwend ve qala inne Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem la yemût. Resulullah namire heta yufniyallahu münafikin heta Xwedayê Teala sona münafika bîne. Tamam. Mewqifu Ebu Bekir el Hasim. Îca ew dorişa Hezretê Ebu Bekir a kesî. Qonuma wî, dorişa wî. Ve kan Ebu Bekir radiyallahu anhu rejule saatil metlub. Tabi Hezretê Ebu Bekir zilamê zemanê lazim bû. Metlub tê talebê ji zimanê zemanê lazim. Wel cebel el rasî û çiyayê xwekberdayî bû. Ellezî la yehûlu we la yezûl. Yani ew nabe, ew çiyayê ku dekiş nabe û ew nabe ciyê xwe naçe. Feeqbele min menzilîhî ji mala xwe hat, hîne belexehu el-xeber wextê xeber gihîştê, heta nezele ala babil mescid hat ber derê camiyê, we Umer yukellîmu nas Hezretî Umer xeberê dide bî sara ra, felem yeltefit îla şeyîn. Hezretî Ebûbekir tişkî guhdarî nekir, heta dexel ala Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem fî beytî Ayşe. Çû mala Ayşe, we huwe museccen, Resûlullah potkî avêtibû ser çavê wî, fekeşefe an wecihî, wecihê Resûlullah vekir, thumme eqbele aleyhî, berê xwe dayikê, feqebbelehu maç kir, thumme qale bi ebî ente we ummî, got dê û bavê min qurbana te bin. Elmel mewte ellezî keteballahu aleyke feqed zukteha, ew mirina ku Xwedayê Teala ji te re ferz kiribû ser te, te wê tehm kir artiq, ve tu mirî. Thumme lem tusîbeke ba'deha mewtetun ebeda, piştî wê artiq mirin ji te re tune. Ve reddel burde ala wecihî. Dîsa ew eba avê ser wecihê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Thumma xerece, derket ve Umer yukellîmu nas. Hezretî Umer xeber de, xwenda kiriye. Ve qale ala rislike ya Umer. Go go bisekine ya Umer. Yani ala rislike yani dibê hela bise. Hela bise. Tamam. Yani bir de kalbin de gotiye. Şimdi hiçbir şey ben Üthbüt ve la ta'cel. Yani bisekine, acele neke. Tamam. Ve ansate ve ansate fe eba. Wî da sakinandir ew qebûl nekir. Yani îna tekel xeber da. Felemma ra'ahu Ebu Bekir la yunsit. Wextê Hezretî Ebu Bekir mêze kir nasekine. Eqbel ale nas. Wî berê xwe da însana. Felemma semi'a nas kelamehu. Wextê însan xeberdanê Ebu Bekir sehkirin. Eqbel ale berê xwe dan Ebu Bekir. Ve tereku Ömer. Dev ji Ömer berdan. Fehemidallah ve ethna aleyhi, hemdê Xweda kir, sena ser Xweda da, suma qal eyyuhen nas, got ey insana, innehu men kane ya'budu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem, got ê ku îbadetê ji Muhammed re dikir, qed mat, fe inne Muhammeden qed mat, got Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem wefat kir. Ve men kane ya'budullahe, ê ku îbadet ji Xweda re dikir, fe innellahe heyyun la yemut, Xweda hey e, namire. Thumma tela hadîl aye vê ayetê xwend wema Muhammedun illa Rasul zaten Rabbê alemê berê jî dabû zanîn bi wan. Muhammed ancax pêxember e qed xelet min qeblîhi rusul berî pêxember derbas bûne. Efe în mate ew qutîle qey bimire ya bê kuştin înqelebtum ala aqabikum ser pianiya xwe hûn ê vegerin. We men yenqelib ala aqibeyhi ê ku ser pianiya xwe vegere yan ji dev jê bi dîn berde felen yedurallah şeyen zirar nade Xweda zirar dide xwe. We seyezîllahu şakirin Xwedayê Teala ew ê ê ehlê şukurê ewa wan bide wan yanî ew ê mukafata wan bide wan. Yeqûlu men şehide hadel mewqif dibêjin ê ku hazirê vê ew ê bû vê duruşê bû ne were vê qonmê bû dibên wellahî ke enne nas lem ye'lemû enne hadil aye nezelet heta telaha Ebu Bekir yewmeîdin dibê însan sankî nizanbûn ku ev ayet nazil bûye heta ku Hezretî Ebu Bekir ew ro xwend we exede nas an Ebî Bekir sankî ji Ebu Bekir girt ji hev re dixwendin we demekî bi Resûlullahê ji bimire. Fe innema hiye fi efwahihim devê wan dabû her kî digot we yeqûlu Umer Umer dibê wellahî ma huwe illa en semi'tu Eba Bekir telaha dibê Ebu Bekir ku vê ayetê xwend fe uqirtu yani ez şaş bûm heta weqetu ila al-ard heta ez ketim erdê ma tehmîlû riclaye nigê min min hilnedanî we ereftu enne Resûlallahi sallallahu aleyhi ve sellem qed mat min ayetê ji diya min fêm kir ku artıq Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem wefat kiriye we dibêje heqet we tehiyet we ketim bi xwe da kir. Bey'atu Ebu Bekir bil xilafe. Bey'ata Hazreti Ebu Bekir, bey'ata pê re bi xilafetê. Ve bai'al muslimîn Ebu Bekir bil xilafe, bey'atê kirin Ebu Bekir re bi xilafetê. Fî seqîfetî Benî Saîde. Dûrê newrê. Dê ew di ew ewekî hebû dê wek sivderkene pêşiya ewa berê çê dikirin wek eywan di alî derva da ser wê girtî. Seqîfa Benî Saîde li cem vê qebîlê. Heta la yecû şeytan sebîlen îla tefrîqî kelîmetîhim ji bo ku rê şeytan rê nebîne ji ku mislimanan şev nexîne. We temzîqî şemlî quweta wan şev ew neke. Yanî pêşmala wan neqeltîne yanî ku quweta wan şev bela neke. Wela tel'ebe el-ehwa'u bi qulûbihim ji bo ku hewayê nefsê bi qelbê wan nelîzin. We liwafiqe Resûlullah hadî dunya we kelîmetü muslimîn wahîde. Ji bo Resûlullah ji vê dunyayê biqete kelîma mislimana yek be. We şemluhum muntazem şemla wan düzenlî be. We aleyhim emîr emîrî ser wan hebe tewela umûrem îşê wan bivîne. We mînha ji wan umûrê wan jî teçhîz û Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem defin. Resûlullah artıq teçhîz ayî kê defin bike. Ji wî qasî berê ku Resûlullah defin bikin ew li xelîfe seçmîş kirin. Ev ji hikmetekî mezin e ji sahabiya re. Yani seçmîş kirin bi hev ketin ji bo ew ê ne ji bo derdê Müslümanan bi hev ketin. Yani dibê Resul edê bû dibê sahabî bi hev ketin. Sahabî bi hev ketin ji bo ji bo ne ji bo şexsê xwe bi hev ketin ji bo duruma Müslümanan bi hev ketin. Digo Resulullah wefat kir gerek hebe ku ji bo ku bibin yek û ji bo ku ji hev neçin. Keyfe wedde'el muslimûn rasûlehum we sallew aleyh. Çawa xatir pêxemberê xwestin û serê li mêj kir. We dihede ennas însan artıq sakin bûn. We cele anhum ma kanû fî min hîletin we xemre. Û ji wan rabû ew çiyek tê de bûn ji wê heyretê û ji wê wa warê xwendakirinê. We teşaxelû bima ellemehum Resûluhum min emelihim limen fareqe dunya îca meşxûl bûn tiştê ku pêxemberê wan wan elmand bû ji emelê wan ê ji ê dunyayê bi teka dunyayê bikirina ê ku birana îca dest bi wî îşê xwe kir. Welema ferexe min xeslî we ya welema furixe min xeslî we tekfînî wextê şuştina rasto kefena wî qediya sallallahu aleyhi ve sellem we qed tewelle zalike ehlû beytî tabi ê ku viya kirin ehlê beyta pêxember bûn we wudi'a serîrehu fî beytîhî serîruhu fî beytîhî ewa wî yanî lezanga wî Tabûta tê de bû. Hat xistin di ew mala wî. Ve heddetna Ebu Bekr ennehu semi'a Resûlallahi sallallahu aleyhi ve sellem yeqûl, Hezretî Ebu Bekr ji wan re got, Misehekî Resûlullah digot ma qubîde nebîyun îlla dufîne heytu yuqbad. Natiye qebzkirin pêxember kî îlla tê hatiye definkirin ciyê ku hatiye têya miriye. Li wir hatiye definkirin. Ferufi'a firaşu Resûlillahi sallallahu aleyhi ve sellem ellezî tuwuffiye fîhî, Hat rakirin ew doşeka Resûlullah a ku têya wefat kiribû. Ve hufire lehu tehtehu, binê wê jêr hat kolandin we tewella zalike Ebu Talhe Ensarî tabî ê bi qebra Resûla kola Ebu Talhe Ensarî bû. Sume dexel yusallûne aleyhi essalam pişta daxil bûn ca bi cemaet cemaet li mêj dikirin. Dexele rical heta îda fereqû zilam çûn heta ew qedandin edxele udxile nîsa nîsan jî pîreka jî ew kirin heta îda fereqe nîsa udxile sibyan ew qedandin îca zaroka ew kirin welem yeummen nase ala Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem ehed. Kes li ser Resûla mêja Resûla de kes ew nekir. Kes îmamtî nekir. Ve kane zalike yewme thulatha. Wê ji xweynin. Roja sêşemê bû. Wa kane yewmen hezînen fîl Medîne. Rojekî bi ew bû, bi huzn bû di Medîneyê de. Wa ezzene Bilal bil fecr. Hazreti Bilal ezana fecrê da. Felemma zekere Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah beka. Giriya wan tehebe pir zêde giriya fezadel muslimîne huzne viya diha zêde kir üzüntiya Müslümana. Ve qed ihtadu en yesme'u hadel ezane ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fîhim. Tabi adi were hîn bûbûn vê ezanê sakin Resulullah da wan dabe. Ja tabi ya ana tune. Tequl Ummu Seleme Ummul Müminin dibêje ya leha min musîbet çi musîbetî mezin bû. Ma ma usibna ba'dha bi musibetin illa hane. Piştê wefata Resulullah çi batana serê me ji me re rehet hat. Îza zekerna musîbetena bî saz wextê me musîbeta xwe Resulullah batan bîra me. Ve qed qale Nebî sallallahu aleyhi ve sellem bi nefsî Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi xwe dibêje ya eyyuhen nas. Ya eyyuhen nas. Eyyuma ehedin minen nas ew minel mu'minin usibe bi musibetin kîja ji însana kîja ji mumina demek rawî şubhê daye şekê daye hate îsabetkirin musîbetek hat serî felyeteezze bi musîbetî bî bira xwe tezîye bike yanî xwe teselî bike bi musîbeta wî ya bi min anîl musîbetî letî tusîbû bi xeyrî ew musîbeta bi xeyrî min kutê serî wî. Fe inne aheden min ummetî len yusabe bi musîbetîn ba'dî eşedde aleyh min musîbetî. Yek ji ummeta min nayê musîbetekî nayê serî piştê min ku ji musîbeta min jê re zortir be. Ji vî qasî ema ku çi musîbet hatin serê we bira bêjin ma we Resûlullah wefat kir, we pêxemberê me wefat kir. Yanî vê ez qarşî wî biçûk. Ezwac û ummahatul mumînîn bêlin li wir. Çiqa ma pir ma? Be derskî yanî. Tamam. Ve ahiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. İnşallah. Nemir. Hem sağ olun.